Kazu ne'e akontese iha Tersa tuku 8 kalan oras Timor-Leste iha área Raimean, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Iha akontesimentu ne'e rezulta uma abitante ida hetan estragus, no ema na'in-rua hetan kanek, tanba hetan tuda husi grupu joven sira ne'ebé mak hela iha área refere. Iha kuarta semana ne'e vítima César Agosto, nu'udar uma-na'in, hamutuk ho sasin na'in-haat, halo keixa ba Eskuadra Polísia Becora Dili. Vítima César Agosto promete sei kontinua prosesa kazu ne'e to'o ba tribunál. Iha horisehik, iha horisehik, iha tuku 5 loraik. Ami reuniaun família nian iha Bidau. Ami reuniaun família tanba ko'alia kona-ba primu kazamentu. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u-nia alin na'in-tolu mak iha uma loraik. Entaun kuandu iha momentu kontu horisehik, derrepente mak tuda uma, tuda uma dala rua, entaun sira ta'uk, sira halai tama uma laran. Entaun iha loraik tuku 5 ne'e sira sabu tiha odamatan, entaun ema sira grupu dua ida tun mai. Tun mai, iha uma oin uma kotuk kompletu hotu mak dehan ba sira: Imi la sai mai, uma ne'e ami bakar rahun, i ami sunu, i imi ami otan imi. Entaun komu sira trauma, sira maun. Sai lalais mai tanba agora daudaun ne'e, ema tuda dala rua tiha ona. Entaun alin ida fali fó telefone, nia dehan: Maun, tarutu tan fali ona. Haree loos, tarutu tan fali ona. Entaun ha'u dehan prontu, ha'u dehan primu sira, ita bá lalais ajuda sira na'in-tolu ne'ebá. Komu ami na'in-tolu bá, labele mesak, komu ami na'in-hitu lubuk ida ho kareta motór sá bá, ami sei liuhusi polísia para fó koñesimentu. Tanba ita bá direta, com certeza ita hasoru malu forsa-forsa ne'e krime boot liu ba ita. Entaun ami kolabora polísia, ami bá, to'o ne'ebá, komu polísia na'in-tolu de'it, forsa la to'o sira. Entaun komu momentu ami to'o ne'ebá, sira ida kepung tiha uma ne'e, hale'u tiha uma ne'e, la iha tiha ona. Entaun, assim que ami tun husi kareta motór, fatuk mai rajada de'it ona. To'o oras ne'e daudaun, PNTL seidauk detein suspeitu ruma ne'ebé envolve iha kazu refere. Napoleão Xavier, GMN.